Öksürük çayı, 30 gram kekik, 35 gram hatmi kökü, 20 gram sinirli ot, 10 gram meyan kökü, 10 gram rezene tohumu. Öksürüğe karşı. Bunları bulabilirsiniz aktardan. Evet. Kranflı ağrı çayı, 25 gram kekik, 25 gram kantaron, 25 gram kimyon, 25 gram kazot. Kazotu bulamadık. Evet. Neyse burada bulamayacağımız bitkiler var. Fazla karıştırmayalım. Bir tane formül söyleyebiliriz. Türkiye'de bulunabilecek. O da bu. Öksürük çayı. Başka da yok.